Oke mas bro, kita coba di tepi-tepinya ya mas bro ya. Di danaunya luas sekali nih mas bro. Siapa tahu lah ada rezekinya. Bismillahirrahmanirrahim.
Kita usahakan semua umpan tidak mau juga Mas Bro. Kita pakai Jawas dia tidak mau. Mungkin ikannya masih di dasar-dasar semua Mas Bro ya. Coba kita umpan pakai spinner ini Mas Bro. Kita gunakan main bawah dulu. Siapa tahu lah ada rezekinya. Ini penduduk setempat bilang ikan di sini yang main patin katanya Mas Bro. Cuma kita belum tahu sih ya. Patin. Ikan sungai Mas Bro. Karena ini aliran sungai juga. Sungai apa namanya? Sungai Bekiun orang tuh bilang. So, kita gunakan spinner nih Mas Bro ya. Kita main di tepi-tepinya aja. Siapa tahu lah ada cintanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, kuan kes. Terekam nggak Mas Bro? Aduh, dapat Mas Bro. Rupanya ada main di tepi-tepi ini Mas Bro. Ini ikannya Mas Bro ya. Aduh, terekam nggak ya? Mantap Mas Bro. Kecil lagi Mas Bro. Kocolan. Aduh, ya udah mantap lah Mas Bro ya. Rezekinya hari ini segini. Oke Mas Bro, mantap. Gas terus. Wih,